fuel, wetin dey do this fuel now? Fuel wey I buy now now. Fuel wey I just buy now now, wan finish, abi na wetin? Make I just wait. No be this girl dey come? Yeah! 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 No be this my friend for Facebook be that? Na she o, wetin she dey do for here now o? You be mumu. You think say you dey wise? You are a mumu man. I for pass the other street dey go my where I dey go sef. I pray make no see me o, make she no see me. Hi, this girl wey I tell am say I be pilot, say I dey work for airport. Ah! Hey, oh God. How many times would they? Make I dey here, make I dey here. She dey come, she dey come. Hey, she dey come. Ewe! Why are you running? This girl no see. Ah. Jesus! Pilot! What are you doing here? No, I'm doing something. You told me you are a pilot, so why are you here? You're supposed to be at the airport. I'm checking something for this keke. It's my friend's keke. I just want to check one or two things for him. Yes, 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 yes. Oh my God, I never knew you were a keke rider and I almost accepted you. Oh, excuse me. Wait now. Calm down. Hold on now. Oh my God. Which kind of wahala be this, eh? Oh, I for tell this girl the truth sef. Wetin be that? I for tell am say I be keke rider. I be pilot president. Ah. If you wan accept me, accept me as pilot president now. Na wow. They have left you.